An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Disyembre 9, 2021, Huwebes han ikaduha nga semana han Adbyento. Kinuha dida han Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 11, bersikulo 11 ngada han 15. Tigamni niyo ini, labaw pa hi Juan nga paragbunyag han bisan hin-o nga gin-anak hin babaye, kundi labaw pa ha iya an ginputiay han ginhadian han langit. Tikang han pagwali ni Juan ngada yana, nahiagom na an ginhadian han langit hin makusog nga mga pagsulong ngan mag-isog nga mga tawo naniniguro nga maagaw ini ha ira. Ngada han panahon ni Juan, naghihimangraw mahitungod han ginhadian an ngatanan nga mga manaragna ngan an balaod ni Moises. Ngan kon karuyag niyo hin pagtuo han ira sumat, hi Juan amo hi Elias. Kanay pag-abot, daan na igintagna. Sanglit pamati kamo kon may-ada niyo mga durunggan. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Haliputay nga pamalandong, hini nga aton ebanghelyo yana nga adlaw, samtang kita natipaunhan, tipaharani han pagsalin-urog han Pasko, han pagkatawo han Diosnon nga Bata. Ini nga bata nga Jesus, nga ginsisiring dinhi han nga ebanghelyo yana, hiya an gigugutiay, the least in the kingdom. Bisan ngani hi Juan, mamadako paghunahunaon kay hini ha iya. Iginpanagna hi Juan subay or sugad kan Elias han Daan nga Testamento nga maabot hiya. Sugad han ginsiring han manaragna nga mag-aandam hiya han pag-abot hini nga gigugutiay dida han ginhadian han langit. Kay ano? An Dios nga nagpakatawo, hiya an magigin dalan para ha aton, para han ngatanan, para han kalibutan. Ug an dalan nga iya pag-aagian, amo an dalan han the least and the last. Dalan ini tipakadto han Kalbaryo. Dalan ini hin pagin-tinuod nga imahen hin magtaralwas. Pirmi niya ginsisiring hiton ha iya mga ginyayakan. Hin-o man ha iyo nga karuyag magin dako, kinahanglan magin guti. An hin-o man ha iyo nga karuyag magin una, kinahanglan magin urhi. Kay an balor han ginhadian, gugma, gugma. Waray lain, waray iba. Ug an gugma mahihimo la hin tawo nga guti. An tawo nga dako, diri pwede himigugma. Diri maaram himigugma. Tipasulod an iya ngatanan gintatalinghuha. Diri tipagawas. Malipayon iton Kristiyano. Kon diri ka malipayon yana, Hunahunaa kon kay ano. Dida han Santos nga Ebanghelyo, elsewhere, sinasiring hini ni Cristo, hini nga aton Ginoo, an hin-o man nga karuyag magbiling han iya kinabuhi, kawawad-an. An hin-o man nga mawad-an han iya kinabuhi, makakabiling. Usa ini nga paradox, kon tawagon ha Ingles. Pero asya iton, the smaller you become, the bigger you are. The lesser you become, the greater you are. Kay an tawo nagpapaubos, an tawo, amo la an tawo nga nadako hit paghibaro hiton paghigugma. Iton matatawag nga bata iton nga Pasko, ini nga aton ginpapamulat is the least. Gutiay hiya. Pero an bug-os niya kinabuhi, ihahatag niya iton higugma ha aton ngatanan.